Anganba korona nongchup chingya tamlakpa numidang wairamna tanik tanik numidang kaubigi mathada changlamdai phaidabungi lampakta fasigi sagai thakta nokna thawai bu temsingnariba thori kongoibu palem imana thonbiba liklang parengum latnadana ngaksamda huk thawai na pontha pikiba he thauba ngasi na khoigi numit na lakpasida wahai gi leichil sem mitlu napomdagi ihaurakpa piranga loinana nacha nanau oibai khoina kachari taubimal na famda latnadana laubiyo imagi ningtamba ngaknaba pangallaba yeknaba mayong yabada khongfam amatta hankidaba imagi mapari Athaubasing ningtambagi numitna takhrabasu nakhoigi thauna lingjeldi hena mayek senglakli anganba korogi masekum ngasi nakhoigi ningsing numita sida Akashvani Imphal na tongan ba aiba singi khudidagi Lokhatchaba Seirengsing khudol tamjari ahanbada Lokhatchari Khomdram Dhanachandrana iba Seireng Ningjaman ngasi Seireng asibu lanthokpigadawribi Tokeshwari Elangbam Lobisi Thamui nungda nangi sakti phanglaba makhoido thadokle akiba tansilli mai pakpa maheyale thabakto matamdi lakle mangda adubu bharati kadai masabu thazadaba akanba saithengna mangjari masa awaba mapai manghallasanu bajra taraktuna akiba akhangba amot panathallaba bharatpu nahakna kanbiyu he jagrata bhagawan ina malem thumhanba mi singdo pamde ekhoi haujiki jukta ekhoina pami anauba athaubagi lamjing saksi tattana makhoigi joy digbijoy gi thauraba thangsang kaya jukta langlamle hanna kaya akanba nate makhoi leibak leimana pami anauba yaho bidhata gi awaba kokhangani makhoina miyoibagi khenaba mayamdo amaga pokminnabani khanghangani makhoina semgani anauba bed langlaba makhoigi thangsangna kakkani minambabu matup marupki thaurina pungani jagatpu saksi tattana makhoigi joy mathangda Lokhatchariba Seireng asi Arambam Dorendrajit na iba Seirengni Seirengdi mamingna Iraipak Lanthokpigadawriba Haikrujam Devendra Tabisi Iraipak ujadri nangumna nungsiba pukningi penaba nongpokki koro khongdafam Bharat ki samji langdaifam prakriti imagi nungaiba sanafam chaklaba thamoigi awaba koknafam kungna panba mahai marong chumna satpa phaugi charong mityengi lambida ayingba pinabi nachagi wattana chengjendi hullibi kunja khudingmakta chingya tamya pumnamakta pombina cheklana nagundo sakchari santigi achikpa iradi sinthari pukchel taplabi nangumbi napari lu na tawjabi saman nabi nataroi kanadi leibage nangumbi imabu kadaida yaubage akanba mayam pokchabi athauba mayam yokchabi bir tikendra nongsaren napari Bharat ki puyada namingdo sonari chingthanglen ningthau athoiba bhakta leiranglen lu henba sanagi murti joy singha ningthaurel matri gi thodangda thogjangba thoburel British lamkhai panthengda nipa thoklaba lanthengda mingchat ki sida u tharamba nongshani gambhir narsingha laipok ki machani leipak ki wayel langlonda yeknaba yeikhai lalongda prajagi penaba thauramda lai oiba ishwar koloina korogum ngankhiba mingbu phange chandrakirti ningthau singi kokthak kirti British sanman bu loksingna lokhido awang thawangum mangdana ngaliba asumba nacha poktuna naman na mangjin thaduna ayuki sajikkum momondi noklambi
saklengi mirenna atiyada tarambi phattaba micha kanana kalakpa maina chuduna tathiwa haiduna imabu chenthare imagi finada amotpa teirare nauna haurakpa nacha sing imagi thodang kaubu sing asumba imagi ming thiba leiriba kokhange ningdaba kayada pangliba napari nongsa khibikti changkhare kalgi khayati madugi damakta tengthari imana khandare madubu leihauba nachana maiteigi minglendi kauraga matri thodangdi kauraga napalgi ingangna fijonda taisille swarthagi tolok namakokta chinsille panglaba nacha mayamse loksingba soinaiba pumbase lakini amuktang imagi tampakta tawkini thodangdo imagi damakta Isor pokpi palemo Narasingha yokpi deviyo mittagi irado amuktang teithokho thainegi minokto amukta nokpikho Mathangi Seireng Hijam Irabotna Ibirambani Ngasi miyamda Seireng lanthokpigadoribana LH Mangcha Khongsaini Seirengi mamingna Ningthibi Ima Manipur Taminasi Ningthibi Ima Manipur Ningsingjari Imabu Tamlaba Thablaba Lamdam Sidagi Loidam Thaja Yamlakle Thaduk Lamba Imabu Kauzadi Imabu Nongmatasu Naha Oiba Ahoba Punsida Churare Matri Muktigi Premna Khanjarure Des Sewagi Wakhaltabu Ahoba Chaningdaba Nungaiba Pamdaba Kanale Taibang sida imagi mukti damta khangli ngasi awaba kaya thanari thawai nokna Handa muklokha chaliba Seireng asi Sinam Krishna Mohan na ibiramba Seireng ni Seirengi mamingna chingda satpa haina mingthon bani ngasi Athaubasingi ningsing numit asida Seireng asibu miyamda nauhauna na lanthokpigadoribina Nongthombam Romani Taminasi Nungsibi Ima Manipur Palem Nangi Laman Tonjari Ima Nang na Yukpirai Chingtamgi Machil Manaw Chetna Chana Konbirai Chingmi Tami Praja Singbu Ngasi Ima Mithil Zangle Oire Nacha Sing Khaibung Palem Nang na Chingshin Biu Apun Bayumda Nacha Singbu Punna Seva Taujage Imagi Laman Singjage Palem Chayuk Phajabini Nasaigonda Tungjakhige Inung ngale ekhoi chatchi nungshi mikau lakle se tumin na karigi phamlibage chatlamdai gi matam sida taibang malang ingan ngale kanglaya gi isai lakle hau kharene amamba hing achumma mangal lakpada punchi vina paleshur chatpatare lamthung khangna kaurakle ni nungshi wa khonna tauni mayam punna Mathangda lokha chariba Seireng asi Chingakham Mayur Dharjana Iba Poknafam Lamdam Hariba Seireng aduni Ngasi Seireng pathokpigadoribana Laishram Samarjit Singni Lobisi Ningthirabi Nuzagi Ngakta Siba Leitengi Sana Likfang Marakta Amatta Thamba Manigom Ningthiba Mafam Leiriba Malem Lekoi Nungsida Prakriti Sanafam Fazabagi Haunafam Ningthibagi Tungnafam Nungaibagi Poknafam Hairiba Mafam Asida Anisude Malemda Mirei Bakti Athauba Fazabana Tillaba Furadala na Leitengba Sanarupa Wataba Ningthiba Desta Leiduna Kaubayadaba Mafamni Athauba Ningthau Kayana Yengsillaktuna Mangonda Landarakpa Matamda Mabunga Keningdana Irai Laina Thadokpa Ayamba Kana Leiroida Yumgi Wakal Tungoina Magidamak Haiduna Lanpam Mayai Toktuna Yeknaba Mayok Yaduna Landa Thawai Thabada Jingnaba Kari Leinade Malemda Ani Sudaba Amatangaiba Mafamni Magi Magun Athauba Thaduna Ngamloi Kanana Swargadagi Henbini Hainaribani Mayamna Thagatmanli Hairaga Karamba Mafam no Tiraga Hanguba Kudingda Takcharakani Kudakta Mioibagi Ningnafam Poknafam Lamdam Haiduna Asangbam Minakatin gi Seireng
Ima Leibak Khurumba Haribasing asi Yambem Tombi Devi na miyamda amukhanna lanthokpiri. Nungsida ima kangleipung palem aigi apokpi singda yengloi manungsi tamda yengloi manungsi natu tubung khudingda tajaini thawai na apokpi labuk lamhang sangbanwai malang kaide ipomlang palem nangi chareini khayum mana tharamba inungda tanik liklana korong masek tanna lang haying chama na tagup taret koina pai sanagi kongon chama na taru tahen tan na tau sanagi sana phigelam yobi tanau taba sangbanwai leiteng na sana haksang leibaning thau sarai fi loibi singi palon nung imanang na henba u thajaki dona sana pai ma egi ungoi nung leironggadra imagumbi ning thibi atei leibak bharat ai koinung ning thida ima kangleipung palem egi apokpi juk khudingda palem chama sayon lo kanglei thongjil yeina hen thakhum zarai thupna sat pari namong khomlang in tayam libi ima sakling asi kaubanong nasana ima nangi joy samu haksang nungsiba yaibi thawai pamuba ungoi pukning lausingba ima nangi thaujan langu ngaktani tharam lage ngasidi loina khonga ima nangi na khongkha kasaram lage loina athen tayam pambi ima nangi tayam pung lauro ima na sana thariba khonga na khongkha kariba athen tayam pung mitki pi na sam tayam pambi palem nangi tayam pung da handaki langon joy ima kanglei pung palem igi apokpi Ngasi Athaubasingi ningsing numit kamari lainana Akaswani Imphal na tongan ba Ahibasingi khudidagi Laukhatchaba Seirengsing maraktagi handa amuk Laukhatchari Seireng Phashigi sagai thakta Seireng asi Nilbir Sarma Sastri na ibani ngasigi thoram asida Seireng asi bu miyamda lanthokpigadoribana Laishram chingsang lakpa Maitai Laimagi Mapari Manipur Imagi Achanba Ning Tambagi Senapati Maitai Jati gi Athauba Noalamdai Sajikum Manipur gi Atyada Thoklamba Phasi Sagaida Nganthoiri Maitai Nongsa Athauba Huyel Landa Athauba Lanpham Khuding Joy Oiba Yekna Apumba Tujungba Kibana Thak Nikhiba Changjarakbada Ngakpi Haiba Lalabada Nongsagumba Angakpa Magun Tabada British Jati Nikhiba Kohimagi Chingsang Napada Chingi Akanba Lalhuda Maithiraba British Lanmina Athauba Nateng Nikhiba Kankibadai Akanba Nangna Utkibadai Chanbi Haiba He Ngakpi Haiba Athauba Jati gi Mapa Panganba Kabogi Akanba Lanpham Khudong Thiraba British Kanbiki Athauba Nangna Utkhi Thaujal Haiba Adubu Launam Langda Thukre Minambagi Thauri Hukre Yengu Athaubase Phasi Sagai da Lengkhatkre Matik Magun Tabada Angakpa Thauna Ubada Paiba Ngami Hainaba Mangba Ngami Sonaba Ningtamba Pamba Akanba Pamba Kairel Phangamba Ngaikho Bir Tikendra Ningtam Lanmi Luchingba Chauraba British Samarjit Marachet Loi Chingnabana Lonjal Lonthup Naduna Nangtabu Phage Thaurangba Chief Commissioner Quinton Political Agent Grimwood Mr. Jimson Cousins Colonel Skin Captain Butcher Huran Sajat Chatkiba Ahing Lon Lalhauba Taubimal Khangdraba Yeknaba Lanpham Khuding Kanbikhidara Jati gi Ningtam Ngakpada Phasi Thauri Hukrene Yengune Laibak Machasa Aikhoigi Bir Tikendra Debaras Indra Nangan Thoigum Sanagi Tangbal Mathakta Layam Sabatin Bada Lairaibak Lamdam Maduda Pathau Nangna Ngalido Phasi Sagai Mathakta Ngasi Chalamdai Matamda
ꯂꯩꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯔꯝꯗꯝ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯌꯣꯜꯂꯤꯡ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯌꯦꯛꯅ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯄꯥꯊꯧꯋꯣ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅꯤ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯐꯗꯦ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯦꯡꯉꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯍꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯂꯩꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛ ꯀꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯅꯟꯗꯟ ꯀꯥꯅꯟꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯈꯨꯅꯥꯝ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯟꯖꯦꯝꯕꯝ ꯚꯥꯅꯨꯃꯇꯤꯅ ꯏꯕꯅꯤ ngasi thauram asida kaisham kabitana miyamda khudol tambigani lobisi ima nangdi laibak phabini napari namomna seba tauribi jati kayagi mirol kaya naya thangtabu ngaklibini ima napari lising lisingi balidan gi ingang tairaba ima gi fizi finana malem sinna paikhiba kaungam laroi taibangna ima ahingsa gi khulaina hingsa bu joy tawduna ningtam firal paihankhiba napari namom kayana thaugal tawri imagi ima mathangda lokachariba saireng asi Raghubir Thiam gi saireng sana leibak Manipur haina mingthon baduni lanthok pigadawribana Sanglakpam Devachandra Sarmani ima nungsirabi Manipur sana leibak Manipur Chahi tariet khuntangai mika pon hinglingai awana tamthina olingai morok thadu na hatlingai khubak ta yairi na lenglingai hikna kapkhibana taranang Tara Nipal Satabdi Garibani was haktakta Santi Das ki itilna Kangla Utra Mamangda Puran Chamakun Maithangai Ramandi Dharma Sandokngai Amuksu hikna kaplurabra nataranang Gambhir Singhi Matamda Grand Pemberton Anina Kabo Tampak Pikingai Tang Khachatruk Laurakngai Laishangkong Thingel Kaibada Yaripuk Thambalu Chanuna Irul Nungda Laijagi Leibak Leisil Oikingai Samlang Ifa Phana Amuksu hikna kapkhiba natrane nang Taramapal Satabdi Amuksu Phiringi macha lamhen mana maitei chanu gi ida imot itin naduna namu pongsem gi thorangai Govindabu mangthokngai Kangla sabu kapkhai ngai Thangal Tikendra anibu tamthina phasi tokhingai ima nangi phiralbu khongne nana segai ngai nupi langi matamda sanginna iram phatkingai ima nang pomloi loruraba natra thamoi machet ta khiba natra onna thoina khangkhiba natra hikna kapkhiba natra nang aroibada amattanga hangjage ima kunsuba satabdi sida singsangna maru koklaba loktak ising leitraba achumba amatta tawnadraba kol karkhana sing siraba thabak tawba phangnadraba huranbagi chaktafam oiraba nacha sing ningba kairaba nongwai makhonta taraba mihat mipun toiraba mikap mirau khol maraksida ima nangbu nungairibra penbiribra puningda kari phawibage sengna amuktang khumbiyune ima nangbu sana oiribrane ima handakamuk lokhachariba sairengna Vir Tikendrajit Ivirakpa Maitram Bira Saireng Lanthok Piribina Khaidem London Bala Devini Taminasi Satloko Athauba Karigumba kumlaklaba nangna halakkoko nareibak sida halakkoko nareibak sida Lamjing birakho panglaba naroi nanaw singbu jati gi ina kungna Shem lage angang bakali yek lakho maitei poirei ngamkhai yek lakho ko maitei poirei ngamkhai chatloko athauba karigumba kumlaklaba nangna halakho ko nareibak sida lamjing birakho panglaba naroi nanaw singbu lamjing birakho panglaba naroi nanaw singbu jati gi ina kungna shem lage angang bakali yek lakho ko maitei poirei ngamkhai yek lakho ko maitei poirei ngamkhai chatloko athauba
Mathangi Seiring Maitai Leima Hairiba Seiring asi Hijam Irabotna Ibirambani Ngasi Seiring asi Miyamda Lanthok Piribana Samom Ragumanini Macha Chanbi Maitai Leima Awa Nungai Pap Puinada Macha Singbu Miu Henbiu Tampak Konduna Thambiraganu Satkisunu Satning Bada Thirasunu Mana Pamba Yokpire Pangal Saunaba Tengnarusunu Awa Nungaiga Macha Lak Mangagi Mama Macha Lak Mangagi Mama Macha Chambi Maitai Leima Thambiranu Macha Singbu Maitai Oina Mirak Tilhanbiu Thaduktuna Handak Lokha Chariba Seiring asina Thokchom Subon na iba Poknafam Lamdam Hairiba Seiring aduni Seiring Pathok Pigadoribana Ngangom Kiran Singni Tabisi Malem Laikoi Pungsida Chikna Tomthin Nga Libi Ima Mingo Jabada Maithong Makabulam Libi Inat Masak Taktuna Mitai Poirei Mingthonbi Kanglei Pakpu Hairabasu Khoirum Momon Tauribi Tungina Poram Yeng Macha Manai Bunau Konbi Ima Leibak Manipur Ningthi Jabi Kanglei Fak Asang Basarai Hongduna Siroi Lili Laitengbi Tomthin Masak Taktuna Chaji Sangai Nauyokpi Jinglon gi kokthol uppana athoi ahen saktakpi taibang kaya gi pukning fa pena se saktaribi tomthin ngan bi kanglei fak ningthi jabi manipur malem da tang na uraba sagol kangjei athoiba pukchel lingjen utngamba mukna kangjei tonganba ima nangi khudolni miyam gi leiteng oiriba Kaujan Tibai Khoibu, Wakil Maisha Langnaba, Saitharol ge Chanarakta, Paukhong Oina Lot Liba, Ningthi Jabi Manipur, Tomthin Ngan Bi Kanglei Fa. Puari Buning Singhan, Kongun Melei Shat Lido, Kumon Kuding Kaungamda, Ingal Leibu Uhalli, Mahusa Leiteng Mangdana, Ureina Ukada Ngalido, Samji Natsom Leirang Sing, Pukning Maka Lamhalli, Pukning Thamoy Ongamba, Singhi Mayal Mangdrido. Tomthin Ngan Bi Kanglei Fak Ningthi Jabi Manipur Phawoi Bigi Saiwon Lau Laubuk Lamhang Leiteng Bi Panthoi Bigi Langonda Mapari Mamombungak Senbi Lengak Longi Ihauda Thamoi Phijang Khumlibi Matam Gi Khonglei Tunginna Pukning Tathak Naribi Mapok Langon Khudingda Masa Manai Bunau Konbi Ningthi Jabi Manipur Tomthin Ngan Bi Kanglei Fak Napari Thanglen Khongphamda Miran Ngakja Nakhiba Namom Singilam Chatta Taibang Pukning On Kiba Kaurabrane Imana Ngashidi Malem na Thamoi Hongbada Happy Une Thonado Napari Namongi Thodangda Kanganjage Malemda Imadi Athaubasingi Mangjilni Tomthin Ngan Bi Kanglei Fak Ningthi Jabi Manipur Soi Dangam the Khongphamdo Lamtak Piune Nashada Pukning Lamchat Fangamba Pina Biune Nashada Taibang Yawol da Soidaba, Lamjing Biune Matam Pumbada, Tauna Lingjan Mangdaba, Ohin Biu Napari Namomda, Pok Pagi Mahayan Jage, Imagi Taujal Fangbada, Ningthi Jabi Manipur, Tomthin Ngan Bi Kanglei Fak, Yai Pabiu Ko Mapok Langon Kudingda. Mathangi Seiring Yakairol Seiring Asibu Ibiramba, Hijam Irabot, Ngasigi Thoramasida Miyamda, Seiring Asi Asem Manglembana, Amuk Nauhona na Lanthok Pigani Lobisi Haugatlo ngasi naharul pumba kumlasi mukti gilan phamda tharusi thawai pamudana ima Leibakkidamakta Aikhoi chaukat panaharul oisi anaubu wakhal khallasi luplasi thawai kathoksi punsi matri mukti gidamakta luplasi thawai kathoksi punsi Matri Mukti Gidamakta Yumbini Aikoine Izatigi Panmang Thaba Lanmini Manghan Si Yeknaba Fukla Si Maru Ariba Mallaba Samas Hongdok Si Khoigi Saktina Ngamgani Inba Aikoisu Aikoigi Apunba Saktina Sitokrasi Amot Papumba Asyengba Leibak Oihensi Akanba Khongthang Thanglasi Miman Nanaba Taurasi Ima Leibak Pungak Pada Izati Bukan Bada Tharasi Thawai Pamudana Shahid Khubam Talasi Tharasi Thawai Pamudana Shahid Khubam Talasi
Ningthi Turelda Gambhir Singh Nilbir Sarma Sastrina Ibirambani ngasi Athaubasingi Ningsing Numit asida mutum melodina miyamda lanthokpigani. Ningthi Turel imaida jagoi sari ithakna aigi thamoi ipakta ipom hauri wakhalna aigi asa lamthungpham maitai lanmi panthungpham kabo Ningthi Turel ni thekna khoina cheliba sana laibak imagi minai yotling thatliba zati gi ningtam phiralna nongdol thakta pairiba nungai wakhal ipakta awa ithak haurakli landa thawai thakiba isil inaw ningsingi sahi taret khuntak ngai awagi otpanaibada punsi lairang kenkhiba ipa ipal kaungamde khubak yairi phaurengna salup hoigum hoikiba kadai maitai pakhangsing palemningba athauba morok thana hatkiba singamdana sikhiba punsi lamdang tenkhrabi palem ima kongaini phaira thakina wabu thasetnana munkhiba thaudu nungda haihatna mihathina hatkhiba awagi otpanaibada mitlu pirang irahau loibi singthang lankhiba aigi maitai nungsiba pari kaina maisakna mitki pibu kangdrabi maitai leima imani awa maisa langlabi Braja singa thang sangni yambung chorjit ki khudolni yekna lising hatpada mathau hanba leitraba saba thakpa tumbada yekna lanpham mayaida saba thakpa tumbada yekna lanpham mayaida tharaktraba thang sangni yekna awai mongphamni wasak lami yambungda yekna maithi piduna I tairaba thang sangse samge Ningthi Turelda aigi khutum achetpa thangi thangkhok asiga amatta oina napsinkhre yeknabagi ikhengna ina ngangba thangsangse ngasi samge ningthida yambung yathang induna aigi wasak thungnaba kotling nate ngangliba yeknabagi ikhengni maitai ningtam piraba ningthi tamna lakliba he ningthi puktappi nangi isel arangba pukho isi angangba taibang ipak yaunaba maitai singi thaunado tammu taibang thungnaba mahasagar phauduna malem thungna chattuna handaka muklokha chariba saireng asina elangbam nilakantana iba saireng Ireibak haina mingthonba saireng aduni ngasi thauramashida saireng asi Shubhas Athokpamna miyamda khudol tambigani Chahi kaya silenzer ikaptuna nungsiraba ima lamdamgidamak no ikapi chinta taujai hongda iba khongthangda Manipurgi lungkhide malem prithina wakhide korong nomadona adubu Manipurna haksi aihaki ahobani natte aroibadi adubu Manipurna haksi aihaki ahobani natte aroibadi khangjaragले asumasum chahi kayagi matungda haukrabada juk kaya kaya aihak ase tritha jatrikni marubumi kaya lanthokhtuna khutta saisu pairiba mangalge lamdamda changsiliba iming leite jati leite isak naide aihak ti chumnatagi mioibani amritagi macha ima Manipur nahak se yarek sangni ahing amatangi aihaki ima Manipur nahak se yarek sangni ahing amatangi aihaki nongalakpada thadokhibatai punsigi poyom thanamduna hannamakta yenglamdana adubu ima nanbiyu amuktang nasagi kokthakta pibiyu arsibat adubu ima nanbiyu amuktang nasagi kokthakta pibiyu arsibat nachagi loiba naira roidaba khongchetkidamak sakti hapiyu ima nachada naukon birabasu nahakna ahing amatangi oina aduga yengjagi amuktang bidaygi mikupta aduga yengjagi amuktang bidaygi mikupta imagi maithongdu pirangna chotliba mathangi saireng maitai rang saireng asibu ibirakpa hijam anganghal lanthokpigadawribana thokchom Jogendrajit Singhni taminashi maitai koloi leitengbi nungsibi ima pukphabi mitsna thamban malabi tarang laija haurabi imagi awaba koklasi ake amau toklasi palem laman singlasi
लायरा खावबु थन्नबा लायरा नंबु हांगदनबा पलेम खुदकी लंबौ फी होंगलसी चरई लंहिंग फी वात पादबी इमागी उत्सी ललुन सना खुदकी उत्सी मिंचत इचन सिंगी करीद वाटपगे अखोईगी मिपोत चाबा नत्तबरा मीगी फी सेटप कौदबरा मिखा पोनबा नत्तबरा जगत की मांगदा कदाइदरा लेमी निंगथीदी खनसिरा अरु अहेनी हाइसिरा इनाक खुनबदी कौसिरा लमचत खंगबनी निंगसिरा पलेम खुदकीदी चरई फी खुदोंग चादबा लंबौ फी लायरा लुमलबा लंहिंग फी मपारी ममोम को नफी पूब थांगबसु ngamjade suba chambasu sinbangde imagi sebada pungamde hainusi setpa haunade awaba khangdaba jibado nungaiba phangde mahakto awaba sarukni miado mingchat thini mahak thakta anangba migi sarukni miwa taba mathaudangni minok chaba machin jangni minai chaba maram chatni ayangba figi lamchatni ओक्तबा नुपी लिचटनी मी मांगहनबा मचिनजांगनी मसक हेनबिदी महाकनी थमोय यावदबा नुंसीबनी मिनम मागी वाहेनी कंगन नोकपी मिनोकनी सुमहतपा मागी मिजेंगनी वाखन यावदबा जीबगुम ममाइचु थाबा निपागुम लमचत खंगदबा मियोयगुम नंगसिगे करम अपंगबगुम वैशागी ममाई येंग फरोय तुंगदा कैसु लेहौरोय अईगी सरुक्ति ताहौरोय ngaihak nungaiba pam faroi mana ningbata thungkhini loina puduna chatkhini karam hanna yingamgani aikhoida tumna mangani imana maru kumakhai nongju nungsa khangdamakhai nomli cheli siba makhai makok mamai khangdamakhai oktabi mana sumhatle tumna su lobire aikhoina madudi udare aikhoina ayo phanglagadi nungshini mana karidi noktuna chatkini madi kari oihoni aikhoidi oktaba macha pokpagi palemna laibak thibagi maram mathumdi mangbagi yengu awabasi imagi jagat pumbana noknari imai karam utkani ikhong karam thangani ichinna kari khumgani premna mayungdi karaba bhakti mafel oiraba baslar laijada suba चरई लंहिंदी अपौबा लक्ष्मी मंत्रदी कोतीनी मचा अखोगी थवाईनी मचागी तंफा खुदोपनी मचा योगनब चरईनी ममागी मना फंगजबा मपुक नुंगददी चाउजबा थमोय नुंगददी पेंजबा पुनिंग कयादा नुंगाइबा थमोयगी अरुब इचेना सनागी कुचू मांदुना लेंगदबा नुंगाइबा फंगदुना लेली जगत नुंगाइना जगत की मांगदा लेनरी जगत पुम्मना थागतली मरुप मपांगना उसितली चरई लंहिंग फी कौनरी मसी खंगदबा मचादो तोली मागी मपोक्तो ममागी थौजान फंगदबदो असुंब पापकी मचादो अचौबा बेत पुरानदा जगत की लारिक पुम्बदा कभी कनागी कलमदा कना ताखी कैदौनुंदा असुक निंगथीबा कोलोइनी इमा हाइबा वाहिनी मयेक्सु अनि तनी अमृत न कैदौननी ममा गुनुसिबा खंगद्रबा मरेबा पुनिंगदरबा मचा मनाव येंगदरबा कैदौनी पृथ्वी लुमनबा तुंगी कैसु उदबनी जीव ओय अवाब खंगदबनी इमाद भक्ति लैतबनी पाप की मपैन ताररनी तुंगी लंबी येंगलसी इसा इनाउसु योगलसी इमागी लमन सिंगलसी पंथौ खुंगुल लीरसी लायरा खावबु थनफी लायरा नंबु कन्नफी पलेम खुदकी लंहिंग फी होंगलसी चरई लंबौ फी ngasi athaubasingi ningsing numit asida akashwani imphal tongan ba aiba singi khudidagi lokhatchaba Seirengsing khudol tamjabagi thauramgi aroiba Seireng oina lokhatchari maitram biragi Seireng Vir Tikendrajit lanthok pigadabi Tokeshori Elangbam Satlo ko athauba karigumba kumlaklaba halakho ko nareibak sida lamjing birako panglaba naroi nanaw singbu jati gi ina kungna semlamge
angang bakali. Yaglak khoko maitei poiray ngamkhay satloko athauba. Mamaningba pangganba mapari kaya setnabada. Thawai yaudrba hakchang polangsing mathada chetnakon. Imana kaya tingthakrabasu. Thauna faba macha singidamak kayada chaktok chakiba. Nakhoigi kathokpabu ikai kumna jaduna hanna ikok nonjari. Ngasi August ki tang 13 Athaubasingi ningsing numit ka mari lenana Akashvani Imphal na tongan ba aiba singi khut idagi Katchaba Seirengsing khudol tamjaba tabire. Thauram lanthokibi Khwairakpam Minakshi Devi. Thauram puthokpa Laishram Samarjit. Puthokpada tingbangba Ratan Kumar Loitongbam.